Ini saudara-saudara, ini Bucin sedang menerima kunjungan. Wah, wisata Ini cewek yang setiap hari diajak chatting di WhatsApp, di telepon, di WA, di Slack-ketep. Dek, dari rumah apa dari mana ini? Kamu kalau telepon sama Mas Ilham kok mesra toh? Aku enggak pernah teleponan kok, Pak. Oh, enggak pernah. Lah itu kemarin itu. Kan dada-dada sama aku itu. Masa? Oh, bukan aku. kan banyak, Pak. Oh, banyak. Biasa jenis ngene iki. Cilik-cilik ngene iki. Cilik-cilik ngene iki, Pak. Kowe memang hobine sing cilik-cilik ngene iki ya? Ben pas. Nek gede ora penak, Pak. Tapi yo. Karo ngobrol-ngobrol apa ngono lho. Jadi kalau dagangannya sepi ini, orang-orang ini memang pada ya begini ini. Jadi berdua. Ya ini makin dekat. Lah Mbak, bawa konter wis tutup, Mbak. Wis tutup. Kan Mbak yang Nempel Pak dikit. tak gubuk kena sak lore untuk diperangkat. Di si. Siap mana? Bongkar-bongkar. Pak, aku ada kamera. Nah. Kalian apa?